Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai chini central government ni job friends song, obo hwnkhe National Water Development Agency hino, omo wngkha pura central government, friends, o chini vacancy kom wngwi mano, haiphano koyekta le chini vacancy tongma ba khoroksa khoroknwi phano manwi thangthung chini kwpal jara kaham tongnai rok. Hwnkhe friends song, phaidi chwng nainailainai chini omo wngkha National Water Development Agency ni job. Hwnkhe friends song, phaidi chwng nainailainai omo hwnkhe tam tam post tong o jaga o friends song. Chwng o jaga o junior engineer rok kwbangma tongo o jaga o 16ta, ekta, pasta, amtwi khe chwng hwnkhe friends song upper division clerk o jaga o satta tongo unreserved, o jaga ST kwrwi phano unreserved o chwng apply khai mano. Hwnkhe friends song, chini oro nainaidi stenographer oro tinta, oro ST ni bagwi kaisa tongo friends song. Hwnkhe oro je last ni 6 number lower division clerk o jaga o tongo, total tongo 23ta vacancy friends song. Hwnkhe o jaga o ST ni bagwi tongo tinta. Unreserved bo tongo friends song. Hwnkhe chwng unreserved o hwnkhe chwng general o baksa competition o chwng ma rwo friends song. Hwnkhe oro boyos rijak tongo chini friends song, nainaidi. Boyos hwnkhe 18 ni simi 27 hwnkhe chwng 5 year relaxation mano. Hwnkhe nainaidi friends song, chwng o jaga o chini post vacancy bari bo mano tei komi bo mano hinwi rijak friends song. Educational qualification bwswk nang chwng abo nainai friends song. Oro beton hwnkhe 19,900 ni simi 63,200 jora limit rijak friends song, level 2 ni scale obo. Hwnkhe chini qualification chwng direct nainailainai waisa nai lower division clerk o naidi. Chini upper division clerk ni je ang saka thasingo o jaga khe graduate hwnkha hwnkhe no wng thanai friends song. Any graduate, nwng college complete hwnkha hwnkhe no rwi manna thanai friends song. Arpore stenographer, stenographer ni bagwi hwnkha hwnkhe 12 pass wngna nangnai. Arpore computer ba skill shorthand tongna nangnai hinwi sao friends song. Hwnkhe chini lower division clerk ni bagwi nainaidi LDC ni bagwi friends song. LDC hwnkha hwnkhe 12 pass nangnai, arpore type test najaknai friends song. Kunu type ni certificate nango, amo hai kunu kwrwi o jaga o type test ma rwnai. Hwnkhe computer knowledge mankha hwnkhe to teibo chance mannai, oro desirable se rijak, kunu chance mannai amtwi sajak friends song. Hwnkhe chini omo apply to chwng 10 tarik May ni simi no chengkha friends song. Hwnkhe chini o mas ni June ni 25 tarik jora obo online apply cholinai friends song. Hwnkhe porikha hwnkha hwnkhe computer based online exam ma rwnai, abo ulo o rwjaknai hinwi sao friends song. Hwnkhe friends song, o jaga o application fee nangnai o jaga o ST, SC abo hai rok hwnkhe 500 taka, bad baki hwnkhe 840 taka. Hwnkhe nainaidi chini age relaxation 5 year hwnkhe chwng thasingo 27 hwnkhe chwng 32 jora twi rwi mannai friends song. Hwnkha hwnkhe yang nainaidi chini selection bahai wngnai. Chini oro je engineer rok ni junior Hindi translator oborok hwnkhe to computer based exam pass wngkha hwnkhe no mannai, hwnkhe chini je stenographer tei LDC obo hwnkha hwnkhe computer based exam rwmani pore skill test ma rwnai. O jaga o shorthand stenographer ni bagwi khe shorthand test ma rwnai, arpore je LDC ni bagwi hwnkhe English ba Hindi jeba kaisa computer bai khe type test ma rwnai. Hwnkhe type test rikha hwnkhe o job manai friends song. Hwnkhe naitongdi chwng yango nainaidi, nini admit rok, je exam ni bagwi, aboni test rok ni bagwi nono nini email ID hai khe ah jaga information rwjaknai website o, bini website o bo nini admit card rok rwjaknai hinwi sao friends song. Hwnkhe naidi, chwng online twi apply ma khainai, apply khainani hwnkhe chwng 25 June ni sarik horni bisingo, hor diporni bisingo. Friends song, omo wngkha India ni joto candidate apply khlai mano friends song. Hwnkhe aswkno teisa jotono haino hai hambai, je rwi manai rok ba rwna muchungnai rok rwdi.